好來，鄉親啊，真熱的所在，猶閣有歐洲講熱死人囉，包括西班牙佮法國，攏衝到40度以上。啊，講法國已經有18人熱死，其中兩个囡仔是熱死佇咧車頂。佇西班牙街路買車夫共馬潑水，民眾嘛若行咧會風，因為天氣真正有夠熱。馬德里公車牌仔顯示有45度，毋但西班牙，規歐洲袂輸是大烘爐。法國嘛測出華氏106度，抑就是攝氏41度左右的高溫。 Non ce l'aspettavamo, abbiamo prenotato un po' di tempo fa, non ci saremmo mai aspettati di trovare un caldo. 這款強欲熱死人的天氣，連南爿意大利的遊客都攏擋袂牢。巴黎市政府閣因為按呢提早開放運河予游泳。 Including here at the Canal Saint-Martin in Paris. Normally you're not allowed to swim, but they made a special exception with many people just seeking a little respite from these temperatures. 聖馬丁運河煞變成上重要的避暑勝地，顛倒是巴黎迪士尼樂園，因為高溫，部分的遊樂設施愛暫停。這款天氣，予法國醫護人員加誠無閒，明顯感受無爽快的人加誠濟。 Donc ce week-end, effectivement, une petite recrudescence des appels, d'accord, en lien avec chaleur. 因為法國干焦1/4的家庭有安冷氣，干焦這擺熱浪就造成上無18個人死亡，包括兩个死佇車內的囡仔。依照報道，當時車外溫度有39度，有可能是活活熱死的。有一寡家長怨嘆講，法國有真濟校園無冷氣，予囡仔強欲熱甲昏去。 Oui, c'est la première année où on nous fournit des ventilateurs. On a quand même dû les réclamer. This is actually a fairly typical atmospheric pattern that it has a name. It's called an omega block. 被稱之為歐米伽組態的歐洲熱浪天氣現象，是大氣中高空噴射的氣流表現出敢若希臘字母歐米伽的形，予熱空氣消透袂出去，加上氣候的變遷，氣溫一年比一年較熱。這馬歐洲是熱天，予做冷氣的業者是愈來愈會當趁著高溫財，生理才袂煞。